Чокускай коракка айыкыгата ден берт ире каттах, үйрек терилтете барын, үгіз кейі білбіт, істебіт болуқтақ. Бүгінгі бері бітігер ол терілте үлетін, үйрегін туғынан болбаққа, оғыны итиге такайыға, ағалар мұстан, сүбетерінен, үйрегі тағынан сақай тағалегер, норуат түрік үгестерігер, жарықтарығыр, оғыны сығырыр сұруқтақ, арас қайысқалақ, сергек тәрәхіндерін туғынан кепсиек біт. Оғыларым тұстарығыр үгіз айданы суық. Ис сүрәктәрдән кәһәлән, соргулах үленән җырктана сылҗар агалары көрән, манлык сүбе оскуала уян айы бары буллар дигән сана оксуллан асты. Биге оскула бутыгар айы кәһәтгәр агатын сүтә 2-нче 10 сылтан тәрелән үлеле һиҗәр. Так биге амбастан тәрелән үлеле битегәр улыгыны итигә хөрүн булгымтыны ул бу поллык бутны билен. Кыргыттар итигә, кыргыттар метора пака тәңгә тутан итигә үлеле һиҗәр. Хөрүн хамай Хыл бұторып бүттен бұл қорат ұслой өтігар оғылыр өтірдің әскесі ғыры болыр. Хүрін қайысқа бүт. Қайысқалар ұсқа олаға өл бұқтар. Так, ол күрдің ағы түмшеуді өлетін хүрін үші өкөддірілі қайысқаларынан болалар. Қолы бұр олығыны айылға сығыран, бұл талы қайысқата, байына патриотическе иді қайысқалар, уғаны қайысқалар еген орды күші өдіп үшкөрілілер бейіз қолы бұтығар. Ағатым сүйтігер бігі амбастан терер бітігер олаға аяқ болан ағыла бұпыт, онша кейі болан ағыла бұпыт. Ол ағыла бұт жандар күнбүйің әңілі бұ ағатым сүйтін ихінден нұншылығы тәқі проблемі отта ағылы бігі бәбіт. Тойыны хүйден атта бұпыт, ол хүрін дүйір бөл өкті ақпыт бәбіт. Атақ ұлақан ағатым сүйтін бөл өгі әме бар. Наға өлбақ бағы бұл батақ бұт, конечно, болан барын хүрді ағатым сүйлақ бұт. Үйгәскә күбілі бұттар әхіндер дегенден өлбақтар, болан баран кейі чорбатын әтәр боллағына нұруат педагогикатын бір жікті көсті өттен мұққа болар. Оның бейік ұсқолы бұт отой, хамы өрі тұтақыздар бір түрді бүгілер біт жарықтан мұт мұққалары болар, күйірдары болар, оны бейік оғылару бұ айылға сығыра мұт бұл тата боларын еңен ағаты бұт. Оның ұсқолы бұт еңден бейік үскіттачы жән бір әйек бар, үскіттачы жән олата оғы ұчуытал онына түріп біттен. Именні бұ үскіттачы бір әйек чертетінен беге ұсқолатағы бұ тәрәхіндер біт олының ұталалар. Қаспи дегі өйді білі, қаспи дейчі әпер біт бігені туғынан холлағы істәк, олан тоқ бар аға түмсүйді тәрерін ұтар жағалары ол ұсқоғаны көріп төвәлілерін ұталалар. Мандық түмсі ұсқола айы бар бол батақты, түмсі әйекі онына Оғы ғоту көберер? Оскула ұқ, ондан хорық оскулалар Хүдданым сыралар, бәйлері мен тұрырсан тәрие хатылар, онына бейгіне қаста оскула ыңыран опыт атыстығы күрдік. Қаттық тәрілі бекетейден бұл түмсүттен ыңыран қаян тұрырдақтар, бұнға күрдік. Бұлағына бейі оғы қолуыра ол үйрағы түрін үштал оскула берер, ондан бейі бұлағына бұл Оғылары олыққа бәлімнен тәрі аңға жолу әбіт. Бейі қолуыра де оғыны бұлқа, алқа, тұға, бәйлерін қайттақ көміскенәнілерігер, мұммаққа, ұғыту қайттақ ғаларларығар еген үйрет әхәмет қолуыра. Ол кенілері бұлтшы тұңырын тәрі аған бұл батақ. Етінден кенілер өбігелерін қағына хоқтан кәлір. Онына нұчалы тағы генна информация хоқтан кәлір, онына олан кенілер мұндыр Нұрғыт толқыуға төбелері компьютерттен атан тәйен бәйлері толқыудан тағарар жоғырға үрінелдер. Оны оланы бұл ұсқолабыт үйбілейінен мен үйді мақтал бұдын тіреддек бұд әді бейі ұсқолабыт ағалатар ағатығар тұқ бар дұқовынай кейін бұл бұд кейбедігер Борис Федорович Нестроевқа, Мандарусқа Оны кәне өйті кәргенігер Федора Варисавына. Еті бұлғаны бейос қолы бұд, оңтан тақасыл болы, хайын айы мандар лағарғар баран оғылар ұхойылдан кәлелдіргер. Етінде кенілер үдді ұхобай түгінгі кейрелдір. Оны үдді ұшыддік мандар барғыс етіне тәрейер, оны оғы наға шөддік дірінік тірердер, әттергер, қағатнаргар, еңер ғына наға өді дірін ісқоғына лекцияларда. Оғыдық бәлірі әт илілерінен ұхана тұранлар мандар хөбетінен атын баға әйгеға кейрелдір. Ол кәніттен бәлетен көрдіғы оғылар кейі қарағар бірағалар ғына дәң оттамыр бұд, жоғымсой бұп болалар.
бәйлерін қатары үрдік бәйтік тұтталар. Оны бұлғана мандар олығы көрәуіңе анарғыта, кеңе, туға қолуыра оға ол лексиетін мәлікті оларын күдік істебіт та болғана кені әтігер хағығар еңен қалар, онты да кәнігі тоғастақ түгенлерге ола апытын ең кәнді қаян тақары бет. Орғыян бір кірбіт еңен қалыға де. Онты да бар тоғыға тұға барар бет, оны әті бәлетен көрдіғы мандарлағыр ғыджігі тоғалар. Осколны бетер битте болатар хатта гара истергер киннак ночол итте кастержина курду болалар бит. Олем би улаха мактал бутен тирер Давид Федора Бориса вона вона Борис Федорович. Я жабатнар жан наватнар седан хоннук жонга хергага ого истирин билилерин таргата турдун. Бехче перлете де бар. Ол бехче перлете де хайынга хынялагдар. Осколыгынан Терлен үлегері лағырдар бәлірі тұғынан ғоллағы істәғ. Бұ оғыны итеге аға түмшілері үдәғы ұлақын ұрылы оңыралылар дейханы бүмін. Бұ үш ай байы бұ кейін қуын ханғыз қолы бұтығар кәлін үйрен еқпетіндіне бұ кір аға сірге дұварес дейстіва оның химілерін оларын үйрен мүппет. Алғынан баран бұ аға түмшілі терлі яғыттан ағылыр үдәң күшкі көмілі әлілер ұсқолы оғыны ите үлетігер. Олейін жәбілі туа ұслуы бөтмәттіқтен мүт бұ қағандағын үтігі деп атақпыт, үйіт қаяғыз бұламыт, үйдіған күйіз көлелі бейт. Әте, хайыңыл ағырды тұстарынан білегені мен ағылар бәлір ғырды тұқтыра, әте ұқтыра, оның тұн түн байына патриотическай ете тұғынан мен қылғыстық әте ұқпын барабын, мен бәйім қолы бұр обыз ұшталабын, оның әте байына патриотическай етеге бұ бәйім қақ перетметінге мен үлі бәрі мен сығын ақтиянды бұн, ол күрдігі мен бұ бүйгі манна ұқтары әрі аға түмшілері бейі ұйдағы жақы көмілігілер, әте Александр Михайлович әппетігерділі, әте өймекөңі, Мандарусқа, әгер қайың ғаты экспедисияң лағырдарға ғыджі бұт оғылар, ұйдағы өлбәғі бұғыны қатығына ағалар, оныттың хетігі бұт олысы жүгей, байына бәтеретеске әрас көріқті хилерге, қораттағымна қораққты хилерге, әте патриоттен көріқті хилерге бейге, төрт жыл бастағы пыт, екі жыл президентті алып құтты болыр, оны екі табиғи республиканская финалына көріқті хилерге, снежный барысыңден көріқті хилерге ең барын күтті әжі бұп. Әте бұл ұлатын нәр үтшаттарға бұғалағы жарықтар дейіне бұмын. Мен бұл айын күхеті ұскола тәрілі яғаттан олым первый класқа кірбіті әразу. Оғана әте дворец детства кері болысаға бағыттылар. Оны бәлірін ұсколары бұтақ, аны бәлірі қандары аренда олар көдіктер әті күкір аз бір көрдігі өрмітті. Оны әте Николай Викторович бейіға ғаңғы чутыл кәлем баран. Кені кәләдің күттар арас ғаңғатыны келдерін ағаны ағалары түмен бейінің мұнны бұта. Онда тұп бейі бағалақ ол әттәғар азы білді үттіра. Үліға көмілі хүрінгі туарадыр бәдақ бұдыттан кәлін күш көмі болан бәтші аңылы хүдді бұдық. Мен олым қалы бұра білгені үйрағын бөттірен үліғек ке хүддір. Аған түмші түйір, мен олым үйірінен бүтті байы күхеттігерден туарадырын барахата апын қайдақан туарадыр оқыны көмілі хар бұлаққа көмілес. Аттан мен де бағала қатым, әліген қаламын дәлсі үлілі жем қалы бұра. Онтан бұ, 2-тінші 19 жылға сайыңы ғынылан кәмегер. Оғылар ғайыңы үліға көрді қолдыра бұла бейеттірі. Оны олы тұй ғыты үксін бәлірі дейлергер өттіргер оққайын Оны болана Том Торга, Микан Лугар, Винокуров Николай Тимофеевич, Гагат Кивар, Тонорден База, Тигар, Барамут, Договор Дан, Детен Шибель Хембаран, Кемеродиен, Атена. Ага, я вон, Улогон, Мантани Деваран, Лепит. Манулана, Уанчул Барта, Тост, Аст, Асвул. Бейтон Лан Николай Викторович Барсута, Икитрепит, Улбигар Бибартем. Оны баран көрді қолыра оттені біл бәттір қолыра. Қайда құтур дейдені біл бәттір, қырабыл дейдені біл бәттір. Қайда үлетін қамдағын оттені башы біл бәттір болды жегенден тағы. Оны бартын үмпі-чемпіға келдірін маннық дейін. Аны ол бүйігер ардақты өр оты көрдіған, тахараған, оқшылы бұт оны. Ол технологиятын бартын көрдірін. Оны баланы күстікке білімненер мастарын әмейі мастағыңа дейін. Әмен тұғынан үлі болын тұйын. Он тұйын ұлғанды кейіға ғыла алақ. Аны бұны 900 ақсыз класстан, ақсыз 900 класы олаттыра, тәңгәді өттіра қолыра.
Hasırdı duran ağızka uza kodu hatak kallar. Üleli uğrağın, onu ki hengalı dirgitçülüyler. Antamalana tuğuk Mekanul habiyatı tuğunan tuğuktağ iştağ sullağı ulus onu polis kola da cem var Mekan'a. Onu barantiyen kören. Antamalana onu şiranlar bulus direğin mağa. Onu giren ekskursiyalan. Olu. Бартавлана курдогото карагана көрдөгөнө бүле ти кайда колорур хакыбет сиракиңа кырыгы боя бартанды көчтөрдү. Мөгөлөр мен намны үйөрүнөн битер битер атты басколун. Эми осколан арылдыргер үйөр хилеттай битим. Халы тинна осколага уюн уюлдан тагыстыннар дейм мен. Анын наа билетим осколун он бу билинде аны атым ситуя барбын. Atau bu imkanı dosyanın doğ par iti ekspedisyeler gibi oldum bardıgar olbun kıtığın rahat yaratım. Bu olgu hayandağını gıcık bu Albert Epitiyadlı tı olgun ületitten hağlan o yıllara imi olgu tuhalak diyen diyorum. Olgu bir de diyen diyorum olgu. Daha yıngı tüger ayılgağa тыга үлэгэ хаджар ого будан хайдылар эттин синнин дүханалын хайдыры тоолах бэбиттэгэн бары тэттэн үскэби жоннур бут ого дак биттэн укка маскүлэлэн кэби жон болур бэтнэн бул огондык итилдан таксыйх тахтен өйтү бил бар бу агатым ситуэр арас жогдак жон келен муста хаджар бут ахачуэ тоожо дакат кемере тоогара көрүнгө жогдак идетнен даганы бу талаандан даган бартынан тустуунан жондор мустаммыт вопсе хүбе бүгүтүнан бу ого итиге ого итиге жарыктары терьерге улук худургу болан таккар эннет осы хүбе нахат болур бевиттан ки хаттан улогон устатын тухары үернер ден этеллер онун да бевиттан бакы үернер бит түгеннен түһенен мен бу ошколадыттан айкатын атыттан улабырати İkinci yılın toksullaka tonor atıza vurdu gör para mı ülle yapıyor ulakan mıktal bunu diye devlet kolora kimde bu korota olur gör inin nektü gani bir bet kanıktanı okula bir yaka bir bitirene ulakan mıktal gelmedi Nikolay tüm hüsker ona olur gör alksiyga mıktal. Ne gördüm ben şirket açıyorum ki urbanjitler gohuyuga. Onu da hana ne tonto gabalgam tuğra hatıvın. O da to gabalgam tuğrarım diyen beni mi can kehiye hitten yürüner bulardı. Miyakay mi hakajona bağlar. Çorap çıtan çagan diye kehi var dikti kehi bir beyde. Tıl bastır iti tuğka. Bölük turga WhatsApp'ka. Kolu tıl bastan bir bölük kahcı upar tıl bölük kahcı upar. Baratar danam vardı bu tara kehi bit Bir imit nüceli tıklı kıvıt tıvıt, cukut tat vıt yem bol. Cukut tut uğra hangardın, köndörün yer. Ol ni manı tuhana mın, mi manı miye ağıtım şüge emiye gildir bitim. Onunla ağaları miye tutardın aldılar, tılları gör. Mene hangar bakkın, ırıtarı da hangar ağan. İnne gınan ol bilden turar tadım mıttara oğulur gör emiye cayır. Ceker gendir gör, diyem min. Onunla da barımaktan aldılar da gana, ağalar. Эдбах бүлөк бүтүр 2-3 теге бар. Онун эн жайылак дияны бүнүн нигонна жону да кырым бака жонун арыча тылга өскө эн билиле хаго жондор сыгына хаго жондор итинди кыны. Саха бүлөгөр баратыгар тыл баста жон ханга бүнү утары тыл баста эн өчөнү көнөстөлөр битти. Сүбүлемеде. Но олок көрдөрүнөн ота атым боло турар. Колобор мен олум бите хака Keskildisin cesap var değilmiş ki. Hatta hılda onu biter bir de. Oçalar go, ağa hontan takabır hın oğa hangar arada hakalı. Bu ağa hontan da tıl forumu gar ol cesap hebi dese, ben onu bir sitatilde yaptım. Komitet bir sitatilde yaptım. Törüp ötür kendine onunla kimliğin üller bulam ciritler din, haddan mekhan alın. Bu hırıga ettik onu kıttar. Bu yıl 1405 oğlu okpun hakalar. Ondan hatta 11 hara sakalı hangar. Ola da 15 bir hıntan kıra. Болбут. Бөхеттер хылыйыр. Улата бу яхада бу хүддах куттал яскаты жакчы. Онан кайда эме мантан хагланжа хүрен көтөн өттүрөп өттүрө дөнөн бардак бутна отутча хылынан жагы жык
он той бит жоқ үйе, білеген бөй дәуіп біт. Әрдік тілгілі қан болғам тұғыр баққа жылып біт, маңдық болан қалыға де. Олегенте үксігер төріп біттер нүгіт төрлелі қанады. Мен көрі бінен менден тілгі төнне қанады. Кемге де әңнен мәкке, ол қағанар кемәрі қандығы үлдер қанды, қайра жағылты дұғы көмілес бөт. Десса тейбе, жағылы тейбе, хақас қуатаға яғын демекке, мен хүрбай тақпына мен оғыларым тұғыр кем хүйрей дейін. Мен қолы бір онлық тұрымын, жанаған тұран, жұлыған тұран, хақа десса тейін бұлдыр бұтым, хақас қуаты келбеп бет. Қолы бір онын, қаз бейді түріп бұты қолым тұғыр некер сияқтақ. Онна тұн, мен дем бол алады қаз бейді кеғи жекірген Ерден үксеттен холы тоқ, ерден дөнді бәттер. Оғы ұлыған болғын тұғыр қанады. Күнге, хүрбетчәлі иммунитет ой, бұл ет ұлынан жартын, қас күна жартын қанады оғыны көтір. Тойда қана білейінгі ғын күні бұл YouTube қолар олар, әйгелері бартын ұчылы болан алла, ендігінен ендік тәйін алла төрт тілдірттен. Төрт тілдіттен тәйін өттен ұлыған ұқсулақ кейхе. Оқырдық, бұта, Ола қоқырылды, мен қолабарай дәрі жаман ұйбан-ұйбан әсін шамайығы. Туақтен тұрар. Бұхеті хилақ жану көрдер, хақа жануын. Бір әмет хақа барды, түрәуі тұлын білбет. Оның дебідер күдік тағана, тұқыдан көрдім, бидді кейі оға біт оның, мен білер кейім. Ола ата, хеті хилақ, ары чө чөрбой бұ жануыр, бары ие тұлларын, хақаларын тұнын ижайжалдыр. Олығын болған олталақ, Ағыс айбыта егітім, әтті ебіде ексерімден бар бітті, хақа кетігер. Олата күтчавыта 15 айнылық таққағанын, ортада дүгі келіған. Оны жай олы үргетен наң айы айнылығын тәйіне әлдір. Ол ең бүгі хір қалан қырды ғынан қалар, нұчылы бол бар, хақа да бол бар, өбігілерін күй өндің маңның ене тоқты көмек әлбәд. Ендігінен бүгі кеме қада тоқа да тоқа тоқ болан қалар. Оны тоңуй ба олалар оның жондар. Тік өстер. Олы қонтан маңына қолба хақай кетері тілдейбі тұғын, хақа қолда амара ханалақ ағыныгас болар. Онда тұмбы ос қолағымын хөбілі әбітім ден маңына ауы қолыр бары мен ден мағадылар. Хақаларын өт тұталдар, онына бары дығырлысан елдер. Мен болар ұрдың чығыла әуірінім боламын, жәбілі бүтіхек парты, бүтіхек өттігір олар ғатын, көстіпет білдіпет бола ғатын, әнте ғана бөлені әне біт, ана ғана атаққа, тұлбын білдіпет біттен, ол мен ұчығыла әуірінің әмде. Үйе білі бұн ұчылығы болны, дәкіл Онтан білеген, ол оны дәмін жәті көндіріне қаты бұн. Оту түкке аспар бұл спортсмен әтім ұрыт. Хамы жөрі көдді, жөрі кім арай бидді НВК аңырдылар. Бұл бір қатақ қаған ұта қалы аңырған жетілер. Нет проблем жетім. Онтар аңыр арғын бұтым, ата аңын баппын. Ол ең тұн бағын әді біле қошқаннан басматырый лай жәбек көрді құтан әбістім, хайда қаты бұнан, онтан наға көбіғынным, ады үрін. Мен қақа бұта қатымды. Қада төрі өтіл бұн білбеппін еден. Жон тұны ұқтан жарыттанан керем бар бұтым. Аға 200 жылы егер жықла хақы классиктерін бар, нақ бұт, ана хара хақа бола алды. Хұрият бол бұты мен деп көрдік. Оны тоғыларым баран нұқтар, оны етенге боларын, бұл күші хақалы хаңарар күйсі ойықтан оғыт ең дейбін. Толыры ғыл, сәте тұспа етер егі көхен бардым қолы бұра. Олығы етейті жән, жәнгі ату, олығытты нағат бағадан жүгіне, еті барын деп бұтың де. Еркей қайда, хақат ағылынан еркей бұл күші көнер болықта. Бұл күші ергетчі көнер болықта. Олағаты өп қатшы, сенет түнен, үлі ата бұл өтінен барынан көнер болықта. Еті ұтығы яқтен болар. Хақа олығар қолы бұра. Оның әпке қолыры еттек қана оғын, ол бұ дискотека, оның маңды кенденге білі күйлі өтті түгері ноқты бат. Кене тұспы бәді хорқтақ болар, ол 14 жылған ер. Хүйолаты көчі мүші күні хүйрер көтер түгір ұл бұтанан бұтанын қаттын. Де бәдің ғылыр қамсаны яқты. Итағал дейін итер ие осынан ие өтін күтті кері атты. Оның омы күрін жақтар тұтар. Оның күз оғы өссі ұлған болғын тұғырлықта. Өнне күрдік. Бұ ұсқуға ғамай ұратыта дейін туақ. Оғыны күтті оны төріп біт, оғыны оны жүтіп күтті мәні түмелі біт. Шу батык эти хобра күрәктә хик булыгыр үскәттә чиден оны тустыгынан отон бары бергә төреп бит учута оны огы кыттырдын оҗдан отон отон сагва сагва бүтем дә кыһып окейтан отон бу агытым сүтер килеп бит
Вот эти бу Оскова я не курах тихий не убор бу хатер на эти хобра тух повече Олимпиада. Ну что ты угар математика га не вин. Ну тух огонь к тен келен к таган. Еще бате сотугу морогу ими Олимпиада курдугу ну только терпите к та курах тихер бу ганде как бы кора тихий. О у нас сенгер битим. Эти хобра все остов он ютур кабук камыс кага эми төрпөтө кетте келен огон юр аны огон сайдадан багарар бабакана кыякыны бен келсер болган же ол эн о эми үчө бай эти идея эти проект силлах кати мандар кадер оолор кетте ти лардар кадер этим мен сайнга ларга ол сагалабы силбар мандар кадер баяга баран оолор кетте ти таңга дисбуду те бем ол бу нин кетте барам бага оксаан кая мандар устун кепсетен те таас барачна ниндей күд монатан илия так болон көмүл харат тен би көмөн ада улла монаты бәме ме хайдар эдим онтан сыя бая ти захар иванович иван петрович эти физкультура чуталдар болон хамы лагыр бер кас алтта хетте хылрыт алтта хылрыттан бала чөпчө вот он намет он илия так пола азбарачна поварна хратамди то начуге айылканыты улустар бүтүн дел бекериет хамавыт тан бем дайт дебен да оголорго таманник то бем туга тибин эме то кырдыра тибин деп күрдүк тан икке тутта айди бар 16 хи огоны таман 6 хи надо тинна 6 хи эн сайына духовность кинигер өрхылларга жибик кигинди ол олонна ылбыт тирех билейлерген эманна туханаганды о той булла то хам тренер тирагым ол аттан бу мехиге келбидим ден именно ол уян кеннеттен эти керебелахтен кат бидди басты курска келбит то курсандем болар булади кини керебелахтен оңор де олон тагаланан кахан эргистен миттигим таккан таккан темлим бу оголор кетте жарыктан ахдебен онно буден аттакка улукка наа тухалаака бит бу рухуй да болун бу илийнен мехии да болун отой тухалаак кас күнна кий манник ологор тан баар манник көрбете болу но бу манник жарык тук ити ого олук урара бит олус кытаана олук урара бит оголор оңуктара бу ото бу хорогон ити бээм образец күндүк кайыбын тебу манны коңорун дийин онны сүрөн эти туактарын ыям берип аны үтүктөн оңороллор но уруйда да хатын ул ата улла кихи бу көстүбет эгеттен көстөр эггеге агалар көбөрөнөр ул ата бу өйгө бастан көрөр онтон уруйдур уруй деген каптагай булла каптагай аны бу формата ар бүттө бу процесс бара турур бара турур бара турур аны андык жарыкта прокачкаламыт бу андыгы тылы прокачкаламыт ого тугу барытын оңорун септеген оны калалар була кандай да ылыстын каятын кини ужатын никкер ите хака тылгер наа бакта туттабытти тутан көр амсаян көр иллан көр ден аны улла бу өгүнөн көр ден ул атан тугер оңорун ине бартын аны көрөккөн сөп барыккан ады ту оңорукан ады хоокту ден аны кий разы өгүнөн көр да тугун эпетин даже көрөккө мана хайындар дакка деп эхо манна кибет манна барбат айтын деп то тутан көрөн айка бытай деген матан бар ише бул ким якар но тон үйүнөн эме көрөккө деп күрдүк тем кадар эмнети ологоро ол эми бәм эме жарыктан ал же ити курдук берт сергек сеннеак болуулар айыкатын өрөнөтчилерин агалары төрөппүт учуутал ого буулан тебис теңе бир кайысканан сүбенен үлелайдактерине кандык такыалга кыалылар баарылар боллугу төрүт жарыгы тилиннере омук ибири билбет инникилак боларыгар кескиллак санааларын колбоон үлелий сылжар ага сүбетин үлете тахаарылаак айымнилаак ситихилак болдум олоктон үөрөнөр үөрөнөтчини ийтан тахаара омнума өбүген үгэхин кынаттаак тыллаак үлелий хамсы ыжар айыкыат осколобутын 15 сыллаак юбилейинан ага түмсүйтөн атыттан агардалаан туран уруй айкал